Hello, my country people o, how una dey o? No be small thing o, my people. The God of prophetess Queen Dr. Naomi is at work o. Hey, confusion in palace. My people, just now, just now, when e be say Ashley and Miriam Anako fight finish, Ooni of Ife don paranoid o. He say, "Oh yeah, o, make Miriam pack im load, make e leave the palace." Hey! Miriam don dey run kitikiti, dey run katakata, o dey beg o. E don even run go meet Ooni of Ife three sisters o. Make dem beg Kabiyesi for am o. He cannot afford to, he no go fit withstand this shame o. He no go fit withstand this disgrace o. Even carry one of, he just go order car o. Una know say Miriam get connection well well. He don bribe Ooni of Ife sister with car, the senior one, when e be say, e be like say Ooni of Ife dey listen that one matter small. He don bribe that one with car, na, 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 na o. He say he promise that one heaven and earth. He say make he talk to Kabiyesi o. He say, my people, no be small thing. Kabiyesi say, these people cannot afford to buy am. Na im dem say, wetin dey worry Kabiyesi? Wetin dey worry Kabiyesi? Kabiyesi no get patience for women. Like, seriously, these na people wey dey prepare for marriage o. Wey dey prepare for marriage just on the 16 here o. Na Ashley, na im dem say e cause this one now. Say Ashley, Miriam, say Miriam own, e own too much. Say, in fact, Ooni say Miriam own too much. Say e don dey tolerate her excesses. E don dey choke am. E say e no go fit shake body. E no go fit drink water, drop cup. Because of say e mature. E feel say e go dey talk to am anyhow. Whether Queen Naomi, when e marry Queen Naomi, na so any small thing, e go dey compare Queen Naomi with am. Any small thing, e go dey compare Queen Naomi with am. Whether Queen Naomi don ever challenge am with all these ayabas, e don challenge am. Just dowry when e go pay for im head just a week ago, abi 2 weeks ago. Na im be say e no go come drink water, keep cup for im own palace again. E say it cannot be done. Say anybody can be replaced. Hey, Queen, this thing, wetin dem dey call am, Miriam, don dey cry o. E don dey cry o. E dey call im brothers. E dey call im sisters. Make Ooni of Ife no disgrace am. Im talk say, Ooni of Ife say, "Me, I marry you." I send palace chief say make dem go knock hand, make Elizabeth come. Before you know, you go scatter the whole thing. Palace chief, dem no fit gather, nothing, nothing. On top of that, Ashley just come. No be say Ashley dey stay for palace. Just allow this woman stay. When e finish, e go go. You no gree. Sotey you carry fight. You carry fight. E say he and Ashley dem go for shrine. Dem go do sacrifice, give gods. When dem dey come out, na im Miriam start to dey throw word dey give Ashley. Start to dey quarrel with Ashley, say wetin happen? Say im own don too much. Make e leave, make e dey go back to all those things na im vex Ooni of Ife. Couple with the one be say Ashifon, Kemi Ashifon. Now they say, na so Miriam no dey, e dey restless. You know, that is, she is so restless. She is so desperate. Now this thing na e do, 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 make sure say e remove Naomi comot for palace seat. E remove Naomi, e meander, meander, maneuver her way, maneuver her way. Na Yeye Oluwa's position na e wan take. Ooni of Ife say that Yeye Oluwa, he no go give am to anybody, na Queen Naomi. Say because Ifa chief priest don warn am. Tell am say make e make sure say Queen Naomi position dey with am o. Make e make sure say Queen Naomi position dey intact. Except na Queen Naomi go say e no wan do again. And he must beg Queen Naomi. He say he and Queen Naomi, they just dey settle things before you know. He no even prepare. He no know how this marriage just dey happen. Say so the earlier the better, before people go come hear her voice. So before people go come hear him wey be Ooni of Ife voice again. Say abeg. Miriam now dey run kitikiti, dey run katakata, dey cry, dey beg. Say Ooni, he no go behave like this again o. He no go behave like this again o. It's just that Ashley is overdoing things. Ooni tell am say, "I saw what you did. I saw what you did in Oloja festival. You refuse, you send DSS that I did not send you. You went and give DSS instruction without my notice. And you did all sort of things, and a lot of people saw you. They saw it clearly. How can you be treating Ashley like that? E now dey ask am say, you know when he and Ashley start? You know the covenant wey he and Ashley get? All this white chalk wey be say Ashley dey rub for face, na ordinary chalk? He say, you know wetin that the principalities and power wey be say that girl dey go, stronghold wey dey go help am hold for inside that shrine. Say whether he wey be Miriam, he go fit withstand all the gods of the land. Say make he respect Ashley o. No matter say he never welcome Ashley, he never send message, but he know say Ashley na part of am, he be part of Ashley. And na so he love Queen Naomi. Say this Queen Naomi own sef, na im dey vex am well well. Na im dey make am dey even dey almost dey depressed. Say because anytime when he remember say him son and him wife, dem no dey palace, the thing no dey give am joy. He no get joy again. Even all this marry marry wey he dey marry, he no get joy. Say so Miriam and Anako must go. Miriam and Anako must give am chance. Miriam must give am chance, say because these few days wey be say Miriam, he marry Miriam, na hell. He say if he continue like this, he no wan go kpai. He say he no wan go kpai o, say make Miriam pack. Miriam dey cry o, dey cry, dey beg. So Ooni say no, he go first give am chance. Say even though sef he go accept am, he go give am chance because he don tire for am. Say but when he marry Queen Naomi, say Queen Naomi no dey do am like this. Say Queen Naomi get respect for am. Dem do Olojo festival, to even kneel down na wahala. To dance, e stand like firewood. Say e dey monitor all those things, dey see. Miriam no make am proud at all. Rather, Miriam come dey make people dey insult am anyhow. Say no, he cannot receive all this insult because of Miriam. Say if Miriam know say he no go fit tolerate, he no go fit get that perseverance spirit as Naomi get, say make he leave. Say after all, when Queen Naomi dey this palace, he dey follow dey come. Queen Naomi never even open mouth talk to am anyhow or even say one thing. Queen Naomi dey mind her business. Why she wey be Miriam, he wan come let am know say because of say he get money. So Miriam dey beg now, dey beg. But somebody now dey tell us for back say Miriam say if the worst come to worst, say Ooni of Ife go pay am all the money wey be say he don spend. Say because he no go do marriage finish, he go come say make he leave. Say every pin, every dime wey be say he spend, even that, wetin dem dey call am, that Ojaja Mall, say her money when e dey inside no be here. Say Ooni of Ife cannot just come and throw her like that. Na wetin dey tell person for back o. Say but he go just try him best make he beg, make e no be like say he no beg. Say because this thing don dey pass be careful. My people, Miriam and Ooni sef, e be like say two of them na the same category of human being dem be. They go talk one for front, they go talk another one for back. My people o, he who laugh last laugh best. Our queen now dey laugh kwa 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 kwa. Kemi Ashifon, the one be say dem give money, make e come dey write all sort of things about Queen Naomi family, Queen Naomi brothers and sisters. Your matter, if we tidy am, this, in fact, Nigeria no go contain you, go run leave this country for we the bloggers, because na you sabi chop money pass. Wetin Queen Naomi do you, you go talk am. Wetin Queen Naomi do you, you go talk am. Kemi Oshifon. In fact, I dey come for una. All right, my people, this is Maureen Gist Backup TV. In case you never subscribe, abeg make you hit the subscribe button. Una do.